Vamos, José. Carpa. Carpa. Grande, ¿no? Mediana. Oh, te tira. Me parece que es grande. O bien tiene fuerza. Parece que es grande, José. Colombrí, Tranquilo, tranquilo. Colombrí, ¿no? Colombrí. No se dejó ver todavía. Debe ser hembra, pues no se deja ver. ¿Qué es carpa o qué? Del bajo se ve. Sí. Vieja pita. Debe ser un peludo. Tiene más fuerza que yo. El planta ahí. Carpa, carpa. Soltá. Sácale la boca. Ah, chiquita. Linda, linda. ¿Dónde está enganchada? No, estoy cansado. Bueno, que sí. Cállate la boca. ¿Todo el labio? Sí. El otro día también en el parque me tocó así. Cállate para acá la agarro. Para que le había sacado bien cansada. Te la llevo con carne. Bueno. Tranquilo, yo la agarro acá. La acabamos de sacar bien cansada. Tómate.
Para, agarrarla con las dos manos, Agustín. Para. Una vez que la agarras, tirarla para afuera. Para. Con las dos manos, con las dos juntas, no tenga miedo. Ahí, las dos juntas. Fuerte. Tírala para afuera. Sacudila a la mierda. Ahí está. A ver. Carpa. Corto.